hver er til búin að hræða þessu lífsverðuna? Taka þessu hræðslu hérna, þetta draugahúsina. Það skýri, en ég ætla ekki að taka sensin að þið. Ég hætti við, sko. Ég hætti við að fara í þetta. Þetta bara smá creepy og maður verð smá hrættur á inni og kemur svona mjög illa með mann. Maður verð að reyna að gefna settur þetta. Þetta tekur sko klukktum jafn. Þetta bara, nei. En ég heldur samt áfram að lappa meira henni, skoða meira, skemmt að það ekki. Miklu betur en þetta, sko. En þetta fannst að borða og þetta ekki alls konar en á alveg bara, sko, svo sjá við. Á þetta magna, hennar er líka, grasker. Þetta bara magna, sko, sjá við hvað þetta er flott. Í sýningum meir garðinum, sjá sem næsta.